Moi roztomili, kaczyce to jest dziedzina na cieszyńskiej ziemi, ale kaczyce to też są takie ptoki, co drepsią, a chowają ich ludzie we chlewie, kole chałupy. Posłuchajcie o kaczycach. Jak iny aspoň kapkę popadało, to na placu przed chlewem były jedyne ptoki, co były z kyrstego rady. To były kaczyce a liwy. Kaczyce jak iny poczuły, że kapie z nieba, to chnet chyrconie wyciągały do wyrchu, a jak już nakapało całą kałużę, to pucowały se pióra, a kąpały się jako dziecia w lecie w życe. Bo kaczyce to są ptoki, co patrzą ku wodzie. Dyski było tak, że jak ich kto miał przy chałupie, to najlepszy jak wykopał jakąś ich dziurę. Dał tam folię, a wlał do postrzodka wodę. Jak kole chałupy był stow, a bożyka, to już było ganz fajnie, bo kaczyce rade pływają. Ale dyski najważniejsze, co by kaczyce miały na placu porę starych garców z wodą, a co by były dyski ty garce pełne. Kaczyce się przeogromnie rade czochrają. Kto ich widział, ten wie. Kaczyca poradzi wleść cało do garca, a i jak je niewiele większy od niej, a srandownie się kąpie. Najprzód głową, a hertuniem wodę podciepuje do wyrchu, jakby chciała se namoczać całe pleca, a potem trzepie lotkami, co by się schłodzić. Jak zacznie padać, to wiele razy je tak, że kaczyce gonią po placu, jakby się radowało, że im pombuczek posłał kapkę wody z nieba. Dyski chodzą pospołu z inkszymi kaczycami, jedna za drugą. A kiedy się jedna kańsik straci, to ryczy, a woło swojej kamratki, a chnet zaś są pospołu, bo jedna kaczyca ciągnie ku drugi. Inakszy jako bai kury, bo kury chodzą same. Co jeszcze robią kaczyce, jak przyjdą ku wodzie? Na dziubym zaczynają cyskać wodę, a dyski tam coś ich dobrego na ozaj znundą. Można zorko, obilo, chroboka, albo konsektrowy. Choć kaczyce wiele razy są nieme, to jak zaczną cyskać wodę, to wszyscy wiedzą, że przyszły na plac. Są kaczyce, co poradzą furgać, a dyski gazino miała z nimi kapkę kurowodów, bo poradziły przefurgnąć na drugą stronę pola, albo kańsik do lasa, a w ten czas trzeba było iść ich chledać, bo przeca by ich było szkoda. Lepsze są kaczyce, co eny chodzą po placu. One są białe, a ciężki, bo ich gazino chowie na mięso, a na fet. Kaczyce są żyrne, gorty białe, a ty, co są skrzyżowane z liwami. Jak gazda im chynie uważone ziemnioki, lebobaj liści z keleruby, to chnet tego nie ma. Jak się nażerą, to idą się napić, a potem se legną kańsik pod strom, styrczą dziób pod lotko, a spią. Najgorszy je, jak je chyc, to im je w ten czas najgorszy, bo mają na sobie chrubą warstwę piór. Tuż eny dziób otwierają, a najradszy w ten czas idą się schronić do chłodnego chlewa. No ale wiecie, żywobyci każdej kaczycy się kończy, się kiesi skończy, bo się ich chowie na mięso. Ale jak ich trzeba zabić, to wiele razy gazdowi ich jeżol, bo przeca drepsiły za nim jako psy. Gdy ma na placu więcej kaczyc, to musi sedować pozór, co by nie przytłoczyć jej gówna, bo kaczyca srokany chce. Gdy cię prawi, przeca, jak człowiek coś ich rzeknie, z nie na zdaniu, że je takowne jak kaczyca, co idzie po ceście, a narost drzist z życi coś jej wyleci. Kaczyce się wiele razy nie chało na wajca. Oto kaczora, a ze dwie samice. Nie chało się, a było tak, że kaczyca też poradziła zasiednąć na wajcach. Każdy kaczor miał swój plac, bai pod strumem, a dycki tam siedział. Jakże było na Podlesiu, małych kończyc, to żech miał takownego starucnego kaczora, co siodował pod smrekiem. A jeszcze na baby się prawiło, że chodzą jak kaczyce, jak miały krótki klepeta, albo jak były małe. Mój starzyk mi dycki prawił, że jak gaździno kiedyś upiekła kaczycę, to cery dostawały po lotku, co by chnet wyfurgły z chałupy. Ona se niechała ta gaździno chyrtoń, bo reguluje głową, a gazdowi dała klepeta, bo najwięcej drepsi po placu. A jak była na kogoś ich nasrano, to mu dała żyć z kaczycy. Tak to bez mala było. A górole w Beskidach prawią, że kto ma owce, ten ma co chce, a ja se myślę, że
Kto ma kaczyca, ten ma po tym najlepszy obiad, jaki sobie idzie przedstawić. Taki obiad, że się mu kize z gęby. Bo kaczyca kiedyś była na stołach królów, a jak ją kiedy miał na dziedzinie na stole i jak ją teraz ludzie jedzą, jak ją jecie i przy niedzieli, no toż to żeście są takimi królami. Bo kaczyca to jest ptok, co się go nie je na każdo, ale eny rozda czas. Toż dobre je mieć w chlywku porę kaczyc, dobrze je mieć kaczyce kole chałupy, bo jak kiedy ma kaczycę, no to biedy nie będzie miał.